Nshuti zacu mudasiba kudukurikira uko bukeye n'uko bwije, ni ibiki ukwiriye kuba wamenya ku ikipe y'igihugu Amavubi? Ikipe y'igihugu Amavubi yamaze kuba yinjiza Kwizera Olivier muri kampu nyuma y'uko umusore Ntwari Fiacre byagaragaye ko yagize ikibazo cy'imvune atari kuba yabasha kuboneka, baje kuba bafata decision yo kuba bakinjiza umusore Kwizera Olivier muri kampu akaba yaza gusimbura Ntwari Fiacre. Gusa mu by'ukuri ukurikije ikipe ya Rayon Sports byagiye bigarukaho yuko akwiye kuba yaza muri kampu, ariko confirmed perezida wa Ferwafa mu kiganiro na televiziyo Rwanda yaje kuba yemeza yuko Kwizera Olivier yaba yaje mu ikipe y'igihugu akaba yakongera kwibona mu ikipe y'igihugu. Kwizera Olivier niwe muntu ubona yuko nyuma y'uko bigaragaye ko atahamagawe, igihugu cyose cyari cyacitse ururondogoro. Gusa nyine abakinnyi bamwe na bamwe batangiye kujya baza, ziriya mpanga zikina muri Azerbaijan bitwa Mutsinzi Jimmy yavaje kugera mu gihugu cy'u Rwanda, akaba nawe yaragaragaye i Gisenyi. Hakaza mu bahamagarwe Mikel Jo Lance na Mikel Jo Jacques, bose bakaba barimo mu nzira ziza mu gihugu, baba baje kwitabira FIFA Series bidasubirwaho. FIFA Series ibihugu bimwe na bimwe nabyo byatangiye gufata rutemikirere byerekeza mu Rwanda. Bisanzwe ikipe y'igihugu utuntu tuba turimo ducaracaramo ni uko nyuma yo kuba bageze mu Rwanda bakaba bakinjira muri kampu, hakaba hahita hakurikizwaho n'abandi bakinnyi kuba baza. Bivuga yuko ubundi bisanzwe abakinnyi bari hamwe mu makipe yabo iyi weekend nibwo bwa nyuma bagiye gukina game zo muri club yabo, mugira ngo muri uku kwezi. Nyuma ya game bazahita berekeza muri kampu y'ikipe y'igihugu. Ubwo rero nta biracitse, gusa nta icyo twakunguka twacya updatingaho. Ngira ngo nk'ikipe ya APR yamaze gukina game na Rayon Sports, niba bamara gutera game guhita bajya muri kampu, abakinnyi baba baragiye babakarifiye kuba bahamagarwa. Gusa dutegereje umusaruro mobilisation, bivuga yuko hazahabwa imodoka nk'abafana. Ngira ngo ntago tubatenguha gukora update, mugerageze mukore subscribe, kora subscribe nizo update ziba ziri mu ikipe y'igihugu. Turabashimira uburyo mudadutenguha. Thank you.